Greetings. Moni pa Malawi watu. Welcome pa Malawi watu. Takulandirani pa Malawi watu. Subscribe. Like. Happy Independence Day. Lelo pa 6 July. Here in Malawi. Chemwa. 6 July ya lelo. Isi anandiaka. Inde. Chamwali kale. Ndiye sopano. Ndimanyada. Ndifuse kuti. Sono meta vilamu. Anthu ndiye tiaonetsa. Kodi pajana tukulowera kuti. Lelo tutikupita tukomwe tukwachilambewu. Kwa William kumapeto komwe. Kumena takatonera. Tikakumane konko tonse tikuitana tonse tikakumane konko. Musatisiye mukhale nafe mutuonere basi zonse zibezo. Zonse zitakachitike kumene. Ndiye takuze 6 July. Mbuyomu. Ikoni makhamota. Yaya 6 July ndiye timasangalala simase. Inde tatuze. Mama 6 July ndayi zino. Timaka stadium. Yazazakali. Ndiye kunali tumasewero osiyana. Yaya. Pano pandi kale. Mmene zilili lero. Kusiyanira na. Kusiyana mota ndasiyanitsa ninu yanzathu avula zakali. Ine tu ndikukuza nikuti. 6 July. Taizi no tamachoka finiko. Inde. Tuko. Taizi no kwa pa stadium. Tuko kama mao zine natuna. Ya usiku. Finiko loko. Kupita ku stadium. Ndai yaka muzimene. Tikakale pa mpando pabwino. Mastandi pimbele muja. Inde. Mastandi muja. Taizi no yazazakale ichonchi mama. Koko. Nsimanu wapika mabagera kumbuyo. Chimanga chokazinga chibotolo. Okajera kuti. Ku stadium. Mvula ili pa. Kale limene. Sindi maona so. Nanga sisi yachaka chino mukiona kuti mvula. Zintudi za sinta. Zasinthiratu. Ndiyeso pano. Lelo ndiyeso pano ndiye tipanga bwanji popeza nyengo ya sinta. China chichonse cha sinta. Ya Malawi tingauze motani. Malawi alimbikise kuti zakale osayiwala. Tikumbukire bekale athu mmene timakhalira. Ana athu amene akubwera panowa. Tizauza tizikhala nawo mazulu aja kumauza. Kuti timapanga izi. Ife timapanga izi. Nafe maswero athu anali abwino. Timapita ku Blantyre Stadium. Kamuzu alipo, kamuzu banta. Alipo nthawi imeneyo. Madera akunchewu. Anthu amavina nsindo. Chopa akumulanje uku. Ndipo manganje. Kwanza tu achiyawo. Ndiye kuangana kucholo mai ndiye kunali chopa. Sister. Ndiye mukuna kuti kunali chopa. Manganje. Likwata. Ndiye sopano. Mmene mukuonera mulero anawa. Tingauze chani popeza kuti nthawi imene ija. Kunali matope tikupita stadium. Inde sister. Chimanga chili kumbuyoku. Simaso ili mutumba. Ndiye lero anati ngauze chani mmene kwaumira kunja. Kulifumbire. Inde sister. Ine ndikuona ngati. Anathuwa. Tizauza bechikhalidwe chathu tisasi. Mmene tinalili mbuyo. Azikhala ni memo la kudzazotoma kwa athu adusa nyengo zake izi. Sister wonditu. Ndiye no sopano tikuzazoti ife ya Malawi ife. Tinanje ufluwa 1964. Ndiye tupepe ndapatsidwa mphamvu zakukhala ni bendera yathu. Ndiye bendera ndija black, red, green. Malawi. Asisi. Koma muzezo dinu kale limene lolo linali kale oti ife timasangala. Kwambiri tu asisi. Inu kunali ndrama yochedwa 1 penny. 1 penny, 2 penny. Ife kuigulia sweet. 3 pence. Ndiye kuchoka mmene mujati babela mwantamba. Yobola atu pakati 1 penny. 1 penny ndandi yobola. Nyasala ndeti imene. Inde. Tiachoka kunyasala nde. 1964. Anabwera anokulandira ufuwa tu Malawi. Ndipamene tinayamba 1 tambala. 2 tambala. 3 tambala. 4 tambala. 5 tambala. Ndipamene timakulira katu. 50 tambala. Katundu. Wambiri ndama ingono mwamva. Maiona kaniyo. Nditu mami. Ndiye aise. Mwene. Iwe ukakhala pe kuganizira. Mene zilili pano po kukhanya ndalama. Inde. Ndimene ukuonera kale lija. Ukusiyana sana. Mavuto okhaokhanza. Iwe. Awa ni mavuto okhaokhanza. Ndalama si kutenga 5000 kupita kusika. Jumbo basi ndikukuza jumbo. Mama jumbo mwamva. Sister ndikukuza. Ndiye mavuto amene watithana nawo bwa. Iya mavuto amene asitithana nawo. Ni mbado wachi. Iya ndimene tikwena kuyendera. Mwaona? Isadandaule
zambiri Mulungu atikonzera populumukira nditu asisi sitingaendeleza mbuyo zomwe zambuyo zapita paoloso baibulo anoti walani zambuyo zakale zatati dikire ziti zasopano pano tiyambire kudikira zasogolo sopano chemwali inetu ndikusangala kwenu nenda kuonani mutu wanga moyo wanga wose kusangala kwambiri nale lolo pa 6 July inde takala pano pa Malawi pano lero siku la independence lo ima patoka muno Malawi watichendi paja lero ndikuti ndi 6 July tikapangira kwa maana ndikuti musatisie toka mukale nafe fa kumete kupita ko mukendo utali mwende nafe musatisie toka iya abale atu dukukunyadirani mukale pompo kutidikirire pompo tikupita komwe kumeko chodoka mfumu William kumeko kuli macheza 6 July mukatona tili kuti tili konko sister ndeso pano anthuwa sakudziwa kuti kodi ma president amene alamulira kumali analipo angati pamene ndanthu sakutani sakudziwa ndiye tatene khale pasika enda fotokozera anthu sakudziwa tolana leloli ndiye sakudziwa nthawi imene ijayo woyambirira kulamulira Malawi titachoka kumene kuchapesande kuja ndiyeno anadzamulira woyambirira paja ndi ndani paja Hastings kamuzubanda ndamene anatilamulira kutichosa mukapolo wasamunda kufika no nthawi imene ijayo nthawi imene takhala zikuona kuti adala watu apapa ndiye akula ndiyeno uone chinachitika ndi chani kunabwerano Dr. Bakiri Mulusi amene anafika ano pamene munomo kutichosa kuja bwana mpano pumani mwakula tiye nisopano tipange ife nafeso titani tione kuti tipanga bwanji ndi Bakiri nde waona mezina kalira ndakuza abale batipate democracy kusimina patoka ufuli bantima patoka Amalawi ndiye kunabwerana Bakiri ajatu ti Malawi ifeti ndi ufulu wakuyankhula wakuyenda komanso mabanja mu anthu azibamwefa anthu imeja amatimenya nakuza amene nake mpano nakagona kutoile nkhanyota amamenyedwa koma zangobwera Bakiri kunazoti ufulu watheratu pamene ndikukuuzani ndiye kuchoka amene uja Bakiri uja ubwerano abingu muthalika nawo sabwera ni paso zawo masiku ochepa chimanga mbwerekete mwaona masiku ochepa kutisiya ause mutendere akanatithandiza kwambiri ndipo akanakhala moja kuti pano alipo azikoli tendere ukaoka ndiye sitikuiwalaso atachoka amene wabingu atapita anatenga power kumpumulo wa bata ndiyeno kenakono anani akuti so ati akubwera ndi ndani apita muthalika amene anali nthawi imeneyi kusinthanano ndi amalemu aja apita akapumula kundata ndi pamene akubweranso apita sopano mwayiona ndiye kubwera ntchito zawonso kuzafanananso ndi ati akulawaja mwaona mulungu akatapenge zinthu ife kumangosangala ife kumangokoma matala mwaona masukulu zipatala zisime mijingo makwalosavuta iya mwaona zimenezo ndiyeno kenako ali akuluakulu apapa apita wa ife tingotere ndiye panati abwera ababa nawoso achakwera nawo aliya Alazarasi namene tilinawo pano president aku Malawi Sister July ife tukomwetu kumusi uku tikajerera kumene Alazarasi abweranso nawo ni mphaso zawo amene wasotigwira nawo ntchito muno Malawi tisanyoze iyayi palibe kunyoza nawonso tayiwala inu tayiwala
inu waiwala amayi mwayiwala ndithu kuti panabweranso mtsogoleri wa Azimayi amene anatilamulira kuno ku Malawi abale pepana amayi mutikulukira pamene anasinthana ndi Bingu kugwira ntchito yotamandika ija nkudzasinthana ndi apita nkubweranso awawa baba chakwera iya pepana amayi mutikulukire kuli mulungu abatikulukire iwala kulibe mankhwala kulibe mtengo wa mankhwala oyiwala abale ntchito yayikulu yotamandika kuyenda Malawi yese paliponse mankhwala osavuta mwaona iziko kwambiri abale pepani eya ndina yamwaberera inde mutikulukira ndiso pano tatiye wati bwanji netu kwathokoza amayi amayi athu a Joyce Banda anagwira ntchito yotamandika nawo sote apasa ulemu wawo soyenerera munthu Azimayi Malawi yense Azimayi modzi mkuzayimirira ndikuthandiza ntchito kuzafasa izo yoti nawonso apuma nkwasiraso apita nawo kwasira baba chakwera ife tikwafunira chakwera ndithu ayendese bwino ziko la Malawi ndipo asafoke kufikira ndithu tsogolo ndithu mama ndiye lero 6 July ndiye tati chani tati tutonse tizipita kuti kumusi kwa William musatisiye toka tikhale tonse pakai pano tikunyamuka inde tikupita kumene tikapange ndithu zamagulu athu tikapite kumeneko zikomo tikakuonetseni zochitika zakalero ndithudi ndiye sister mayiwale nanga si panopo tili pano inde ndiye ine chimene ndimafuna kufunsa nchokuti chabwino kale ndimeja mmana kuti mumadya mmatani sopano lelolo kukhani chakudya nyumba mutikonzera chani ine ndikuona ngati kuti zativuta kwambiri bafunika ambuye alowererepo komanso amabungwe alowerere njala yativuta yavuta ku Malawi palibe amene wabwera ndi chokudya pakali pano timasunga matumba athu 2030 panopa mulibiretu chokudya changokhaliratu chete koma tikumbukire ndithu komanso tiite mulungu pasogolo kuti atisogolere chachikulu nkuopa mulungu tikamuopa mulungu zonse ziyenda bwino ndithu bwana ndiye aise nkhani ndimeneyo tikunena za 6 July timanyadira mapresident athu apapa mfanya ntchito zimene anagwira ufuluso umene tinatani ifa Malawi zona ndithu ife timanyadira tikamaona mtsogoleri timanyadira ifa Malawi ife nabado akhalidwe timakonda Malawi komanso ndife akhalidwe mmene mutionera ndithudi sapano sister ine ndimakunyadira ni kwambiri tipemphe kumwamba kuti ambuye atipase moyo komanso kwa amene akutionera amene onso akhale ndi mafuno akhale ndi chidwi chotaka mationera asamangona nkumangoseka koma zitulamonso fundo zimene ife tikuika tikatero mami tinene kuti Malawi wathu wabwino subscribe subscribe, like, we love you.